Dernega Anqara Binyar, Anqara de talebey û sîyasetmedaranê Bîngol arayê de ardî ewca. Paşmîrê serê AK Partî Cevdet Yilmazî faalîyet rê îştîrak kerd û ewta de semedê muwafaqê tawsîyeyan da talebeyan. Dernega Anqara Binyar vizêr semedê talebeyon yew faalîyeto zaf rind viraşt. Îdarekarî dernek pê yew program talebe û sîyasetmedaranê Bîngwelijon arayî de ardî yewca. Program rê paşmîrê serê AK Partî Cevdet Yilmaz, wekîlê AK Partî yê Bîngwel Enver Fehmîoğlu, paşmîrê wezîrê averî Yusuf Coşkun, sereyê Konfederasyona Keyeyê Şehîd û Qorîcîyon Ziya Sözen zî îştîrak kerdî. Cevdet Yilmaz arayî de talebeyon rê tecrubeyonê xwu ra behs kerd û va semedê muwafaqî hedefonê xwu pîl bigêrê. Bingöl Sosyal Yardımlaşma Derneğimizin de Ma eyro pey faalîyetê Dernega Anqara Binyar talebeyonê xwu dir ame yewca. Ma arayî kerd. Raşt ra rast zaf bi hewl. Îtya de hem îmkan virazîya talebeyon yewbînan û ma şinasnay, hem zî ma îtya de tecrubeyonê xwu de yin ri tawsîyeyon da. Wekîlê AK Partî yê Bîngwel Enver Fehmîoğlu û paşmîrê wezîrê averî Yusuf Coşkun zî muhîmîyanê faalîyeton ra behs kerdî. Talebê ma ge îtya onên, Enqere de onên. Hemşerî ma îtya ma ard, kahvaltı serse ma vaj arayî ma vaj. Ma îtya pîya arayî kerd. Ma hem yine tanışmış bî. Tabî hemşerî ma îtya mekteb engê newe qazunç ke yo tanışma îmkanî zî virazîya. Îtya dernek başkanı ma Nafiz Çapın û wîyer in mekan Nezîr Bey da, pê davetîn ma ome yo ca. In talebe, talebê ma, talebê Bîngwel ome îtya unîversîte, mekteb wonên. Êriz in hem îtya hem birê may hem misafir may, îtya wext öğrenim, eğitim öğrenim yinit hem dernek hem ma siyasîn olarak ma deste çi yönse ma her wext ma hê yin hetit. Sereyê Dernega Anqara Binyar Nafiz Çapın semedê îştîraqê talebe û sîyasetmedaron hemin rê teşekur kerd û îna va, Anqara de faalîyetê ma iney ra dima zî dewam kenê. Sayın Genel Başkan Yardımcısı ma Cevdet Yılmaz rê zaf teşekkür kena. Bakan Yardımcısı Sayın Yusuf Coşkun rê zaf teşekkür kena. Enver Fehmioğlu Milletvekili ma Bingöl yir zaf teşekkür kena. Sayın Dernek Başkan Yardımcısı ma Ziya Sözen rê zaf teşekkür kena. Êr Bingöl ra ze newe qayît viraşt, öğrenci ma heme ome tîya, ma beraber kahvaltı de ome yo ca. Hemin rê zaf teşekkür kena. O daha verconiz mi va, înşallah öğrenci ma yên tîya wonên, toplum refahı ma ben yüksek. Ma öğrenci xu zaf teşekkür kên. Ma qayîl devamlı ma yo ca div. Çapın hadîseyonê terorî dîqet ont û îna va, ma wazen wa qij ma teror ra û belayon ra dûr vindêr. Ma von kî hen teror bes, gun bes, bermayîş bes, dadî wa hen nîbermê, wa babî hin hüzünlenmiş nîb. Ma toplum olarak öğrencîyon xu dir bid el ele. Ondan sonra toplumsal olarak ma bê yo ca. Şima yo cümle na ru se, ena cümle özne, yüklem ve nesne ra oluşmuş bina. Ama toplumsal gelişme olarak şima yo cümle ronê se, özne maz, yüklem maz, nesne maz, înson. Înson ma çiqa kaliteli se, înşallah toplum maz o kadar ben kaliteli. Talebe û azayê dernek zî faalîyet ra zaf memnun mendîbî. Hemşerî ma Bingöl, hemşerî ma Bakan Cevdet Yılmaz, Bakan Yardımcısı Yusuf Coşkun, Milletvekili ma Enver Fehmioğlu hocamız ve Bingöl Derneğimiz Başkanımız Nafis abi, de öğrenci birinci sınıf, üniversite öğrenci ma. Bu yaklaşık 50 te. Ame ma yew ca de ma kahvaltı kerdim. Bütün hemşerî ma, her şey Bingöl hemşerî ma, babzan ki ma zeytke, hizmetçi olarak, ma hizmetçi hemini, ez hürmet ve saygı iletmiş kena. Êr ma ome îta, bakan ma, yardımcıyan, dernek başkanı ma êro îta. Ma zaf mutluyum, ma zaf bîşa. Dernek Başkanı Nafiz Çapın, Sayın Cevdet Yılmaz, Yusuf Coşkun, Enver Fehmioğlu,